Mzee kijana, nilikuwa tasema hivi, que Dieu soit loué dans l'éternité. Mungu ni mwema, abudiwe siku zote. Nasikia nitaka sema hivi. Gisi uko pale vile maisha yako. Kuwa na jikaza sana. Kuwa na jichunga sana, kuwa na jifanyisia retrospection yako wewe mwenyewe. Ndio nasema hivi, unaona kila mtu iko na vection ya kuona, kila mtu anakuzunguka mdunia. Iko na gisa anakuwa, iko na gisa anakujijaka. Sasa wewe peke sasa ndio utachagua utakuwa wapi, utabakia ngambo gani. Unajua kitu kimoja, jikubali gisi huko. Ndio tu ile nitataka kwambia, ujikubali. Ujikubali gisi huko, kubali ujifurahie, ufurahie visage yako, ufurahie tafaso yako d'etre, tafaso d'etre ujifurahie, ufurahie aspect physique yako, usikue mtu wa kuwa na nafuata vya wengine kuiva iko nendo nasikia. Usifuate mtu hata nakwambia kitu kia mbaya usifuate vile. Wewe jua kuna toka na kuko naenda. Unazidi kujikubali. Kitu kingine ukuwe mtu wa gratitude. Unasikia? Ukuwe na shukuru watu wa kufanzia vizuri wa shukuru. Na shukuru Mungu kwa gisi alikuumba. Gisi huko aspect physique yako, uko mrefu, uko mfupi, uko mwembamba, uko mnene. Shukuru Mungu kwa gisi huko na uzidi kupiga moyo kunde maisha yako. Usijisahau tu, ujipende, ujikubali. Njoo hiyo. Mungu awabariki tante na magrabo.